C'est seulement quand on a trouvé une raison de mourir qu'on oublie celle de vivre. Tu te sens vide. Inutile. T'es fatigué d'être toi. Et tu t'enfonces dans les sables mouvants du désespoir. T'as l'impression d'avoir été aspiré par le néant. Et tu sais pas pourquoi, tu sais pas comment. Mais tu vis dans un monde immobile. Où il ne se passe rien. Où t'as l'impression que tu ne vaux rien. Où t'as perdu l'envie de vivre. Où t'es fatigué dans ton corps et dans ta tête. T'es en feu de détresse. Personne t'entend. Personne te comprend. T'as l'impression que tu fais souffrir ceux que t'aimes avec ta souffrance. Tu veux les libérer. Les libérer de ton fardeau, une bonne fois pour toutes. T'en peux plus. T'as des idées noires. Tu penses passer à l'acte. Ça fait trop longtemps que t'es envahi par le mal-être. T'as plus le courage de vivre. La souffrance te colle à la peau. Et toi, tu crois que le seul moyen de t'en débarrasser, c'est de te jeter. De te taillader, de mettre la corde autour de ton cou, de te faire un cocktail d'alcool et d'autres substances pour noyer ta souffrance. Tu veux en finir avec une balle dans la tête et qu'on n'en parle plus. C'est dur de vouloir se suicider, de ne plus exister. Mais on ne se suicide pas. Juste parce qu'on veut mourir. On le fait. Parce qu'on veut changer quelque chose. Parce qu'on veut une vie différente. Différente de cette vie qui nous fait atrocement souffrir. Et t'as toutes les raisons pour partir, pour mourir. Mais t'en as oublié les raisons pour lesquelles t'existes. Tu te fais du mal parce qu'on t'a fait du mal. Mais on ne détruit pas le mal en mettant fin à ses jours. Comme on n'éteint pas le feu par le feu. Tu vas juste créer plus de souffrance dans les cœurs de ceux qui t'aiment vraiment. Tu dois te battre. Pas juste contre l'envie de mourir. Mais contre les souffrances qui t'ont noyé dans les profondeurs de l'enfer. L'enfer n'est pas fait pour que tu y restes. Il est fait pour que tu le traverses. Allez, allez, allez. Faut que tu te mettes en mouvement. Faut que tu fasses le premier pas. Le premier pas, c'est accepter de se battre. De prendre les armes pour lutter. Pour résister. Un jour, la mort viendra. Mais pas aujourd'hui. Et pas comme ça. Tu vaux mieux que ça. Il y a une raison pour laquelle t'existes. Tout comme il y a une raison pour que le jour succède à la nuit et la nuit au jour. Il y a une raison pour que les étoiles illuminent la noirceur de la nuit. Il y a une raison pour que t'entendes ces mots. Il y a une raison. Et tu fais partie de cette raison.